Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni Misiangtho Bridget i pawi ni hi in ah, amah pen Sweden minam hi in ah, amah pen bang mi hiam, bangci nuntak hiam cih leh pasal nei in ah ta giat a nei khat hi, nupi khat ahi hi. Tua hi in ah hih ama tangthu hih online sungah ahi zongin mun tuamtuam a kialte sim le hang tampi om hi. Ahi zongin ah tampi hong gen nawn kei ning in ah, amah nupi khat ahihna tawh a pasal tawh Pasian thu um in ah, hih Misiangtho, amau in ah koi sungah pai hiam cih leh a pasal tawh pai in ah hih Spain gam ah om in ah, amau in ah Rome khua khawngah pai in ah, ama i pasal tawh pai khawmin Misiangtho James i a sentuh cin i amah a kizahtakna mun ah amah i lim ah a kibawl tua mun khawngah pai in ah thu va ngen in ah, tua panin amau a nupa in ah kikum in ah khensatna khat nei a, hih zateh sangah pai ding ci in ah hong om uh hi. Tua bangin a pai khit tak ciangin ah a lawmpa hong si in ah, sih khit ciangin zong amah in tua a nuntaknate zateh sangah va pai in tua sungah va zang a, mizawngte micimawhte huh in ah, hih amah in ah zupai zung zong mu in ah Pasian tawh kihona cih bangin ah zong na lamdang tampi mu thei in ah, amah in mizawngte tawh itna tawh na semna, tua bang ahihna thu i thei hi. Amah in Misiangtho a suahna pen en le hang, amah in ah a tate ading hoih takin ah nu hoih in ah om in ah, tua khit teh mizawng micimawhte ading huhna tampi tak pia in ah na sem hi. Ahi zongin ah amah a hau hiam cih leh a hau hi tuan lo hi. Tua in ah lungsim tawh huhnopna neihna tua kong gen nopna hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho sungah en leuleu le hang, Topa Jesu in ah thugentehna tawh thu a gen ciangin ah nungzuipite in ah bang hangin ah hih bang zang na hi hiam a cih ciang Topa Jesu in ah hih pen kamsangpa Isaiah i a genna thu a tangtunna hi. Pawlkhatte in ah thupha no ngah bang ngah lo hi ci. Pasian thu a kigen hangin ah tel thei lo. Tua ahih manin ah gentehna tawh a tel nadingin ah kigen hi ci in ah, a hanciamtehna hih tengah a genna i thei hi. Khat le khat en leng i thupha ngah kibang lo hi. Kamsang tampi takte in ah note muh bangin ah mu nuam in ah, a mu kha lo hi ci hi. Tuate hih lai mun santak ah en le hang, en en napi in ah mu tel thei lo. Tua khit ciangin ah amaute in ah hih Pasian thu za napi in ah tel lo. Tua in bang tawh kibang hiam? Tuni in ah i et tak ciangin ah, hih lai mun santak i et ciangin eite khat ciat hih Misiangtho tangthu i etna panin bang hong hi? Eite in ah mihing khat le khat i thupha san dan kibang lo hi. Ahi zongin ah i neih loh bekbek ngaihsun in ah tua tawh na sem kei le hang cikmah in ah khantohna om ngei lo ding hi. Hih Misiangtho Bridget in ah a neih lohte ngaihsun lo, a neih tawh amah a cidamnate, a tate ading ahi zong, mite ading ahi zong ah mizawngte huh nadingin ah na sem dingin kipiakkhiat nopna tawh a sep ciang sem thei pan hi. Tuni in ah Topa Jesu thugente zong gentehna tawh hoihtakin a gen hangin ah mi tampi in ah tel thei lo hi. A diakdiakin hei a cihnopna in ah Pharisee-te le Lai Siangtho siamte a kici, scribe and Pharisees ci in ah Lai Siangtho sung om hi. Tuate in ah Topa Jesu in na lamdang bawlte a mit tawh mu hi. Ahi zongin ah um thei lo, tel thei lo. Tuate pen tu hun in ah khangthak Pharisee-te kuate tawh kibang hiam cih leh, gentehna in ah hih Khristian sung veve panin ah i sanggam pawlpi dangte tawh kibang hi. Lai Siangtho koi pan hong piang hiam? Lai Siangtho pen RC-te bawl hi cih, RC-te Lai Siangtho cih a thei veve, tampi tak kigen napi in a tel thei lo tampi tak om hi. Gentehna in ah Tonu Maria tawh kisai zong online ah zong le tampi a om lua. RC-te in Tonu bia maw bia lo cih khawng nakpi takin kigen napi in, za napi in tel thei lo, a lungsim ah lut thei lo. Bang hang? Amaute a bil ki, a mit kihong lo. Bang hang hiam cih leh amaute in a tel theih nadingin ah dawimangpa in deih lo ahih manin amaute i lungsim sungah tua bangin ah tel theih nading thu om lo hi. Tua in ah tuni Lai Siangtho sungah Topa Jesu in tua bangin a gen hi. Tua ahih manin ah hih thute a en a telte khempeuh in ah Pasian i Kha Siangtho a ngahte ahi hi. Tuni in ah Tonu Maria tawh kisai thute zongin, Lai Siangtho tawh kisai thute zongin, hih Siangtho Pumpi biakpiakna zongin, Sacrament thute, Topa Jesu na lamdang bawlte, Hih Pharisee mite in ah en mu a hiang um lo, tel thei lo. Tua ahih manin ah tu laitaka hih khangthak hun a, tu hun laitaka Lai Siangtho simsim napi in ah Lai Siangtho sungah Tonu Maria thu a mu lo. Lai Siangtho koi pan hong piangkhia cih a thei kha lo. Lai Siangtho sang kah napi in, buaih ngah napi in, degree tuamtuam ngah napi in ah Lai Siangtho koi pan hong piangkhia hiam, kuate bawl hiam, bang kum panin hong piang hiam cih a thei kha lote tawh kibang hi. En en napi in ah pawlkhatte bang Lai Siangtho a pat pan a tawp dong ka sim hi ci. A hiang Tonu Maria thu ka mu kei a ci zong om na. Hihte pen en en napi in a mu lote, a kam tawh sim napi in a lungsim sungah a lut lote, i bil tawh i zak hangin ah i lungsim sungah a om lote hi. Tua ahih manin ah tuni Topa Jesu in ah tuate adingin ah nakpi takin ah hilhcianna hong nei hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in i nuntaknate sungah bangci ding hi hiam? Eite in ah upna tawh i et kul hi. Misiangtho Augustine in bang na ci hiam cih leh, Pasian thu pen tel nuam ka hih manin ka um hi ci. Ka up ciangin ka tel semsem hi ci. Tua ahih manin eite in ah upna tawh i san kei leh, gentehna in ah tu-in ah hih Tonu Maria thu, RC-te thungetna Ave Maria hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian in nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah om naugek za siangtho pen Topa Jesu hi. Hih thungetna pen Luka Lai Siangtho sungah om ahi ve. A khan lian 1 a neu 48-na. A hiang tua pen Lai Siangtho ahih lam pawl dangten thei lo. Zaza napi in tel thei lo. Tua khit teh, Siangtho Maria Pasian nu aw, tu a kipan ka si hun dong un mawhna nei kote adingin thu hong ngetsak tan ci ve. Hih i kikhin ciang i thunget pen thu hong ngetsak tan ci a kingen pen zak cih taka za, sihmun a lah thu kingen den. Pawi om sia lai lah Ave Maria thungetna kingen den. A hiang tuate mah in ah Lai Siangtho sang kah lai. Tuate mah in RC-te in Tonu Maria bia hi ciang dem tete. Tuni hih Lai Siangtho pen tangtung taktak hi. Tua ahih manin ah tua bang mite a lungsim kihong thei lo. Za napi in tel thei lo, mu napi in um thei lo. Tua ahih manin ah Misiangtho Augustine in ah i up ciangin ah kitel semsem hi ci. Bang hang hiam cih leh, hihte in ah siampite thugente hih online panin zong tampi kingen. A zak hangin ah lungsim kikhel nopna tawh ngai lo in ah, amaute in a lungsim kongkhakte khakcip ahih manin a zak hangin ah a tel thei lo ahi hi. Tuate, tua bang mite Topa Jesu hun lai-in zong om ahih manin Topa Jesu in ah hihte in ah za napi in tel thei lo, mu napi in tel thei lo, um thei lo ci hi. Tua ahih manin tuni eite khat ciat khat ciat in ah i nuntaknate sungah i muh thute i tel dongin ah en ding, i zak thute i tel dongin ngaihsun in ah, i mit tawh, i khuak tawh, i lungtang tawh tuate kaikhawm in ah Topa Jesu i deihnate i tel zawhna i hanciam ding kisam. Tua ahih manin ah Lai Siangtho tawh a khiatna i khiat ciangin bangci bangin khia ding hiam? A atte deihna bangin ah, Topa Jesu deihna bangin i khiat theih ding. Tua pen tangthu tawh hong pai in ah, tua bangin ah i khiat ciangin a man pan ahi hi. Tua ahih manin eite in ah tuni Topa Jesu thugente a tel taktak tawh i hihnate phawkin, eite in ah i nuntaknate sungah mite adingin ah teci i pan zawh nang, Misiangtho Bridget bangin ah i neihnate tawh Pasian na sem ding cih kipankhia in ah, mite in ah Pasian thu a theih nading, Pasian thu a zate a tel lote in ah a tel semsem nadingin ah kinuntaknate sungah i sepkhiat ding kisam hi. Tua ahih manin tua bangin ah eite in ah i upnate teci pangin ah mite tungah khuavak i hih zawh nang, hih misiangthote nasepna bang sem kizote zawh nangin a hanciam ni. Tua bang zawh nangin ah i biak Topa Pasian in eite mimal khat ciat tungah thupha pia ta hen. Nakpi takin hi.